Jeste li se umorili, a? A, niste. Ove godine obilježavamo 1100 godina od krunidbe kralja Tomislava. Što dovoljno govori o našoj bogatoj i slavnoj prošlosti. Neki kažu da smo mi mali narod. Nismo mi mali, mi smo malobrojan, ali veliki, stari, europski narod koji ima svoju bogatu i slavnu povijest, prošlost. Otpivajmo zajedno Kralj Tomislav.
s perona siđeš, vidiš bijeli Zagreb grad. Tomislav na konju, ko da spoji sad. Hrvatska je tvoja, zato ni pogledaju. Na tebe računa, krene li po zlu. Od Osijeka mati pjevala je sinu svom, čuvaru na Dravi, koju našu tvoj. A u našem Splitu još od tebi šumiva blagoslove pape, Tomislav je kralj.